Tüdis. Ach nee, dat düür ik ja neet mehr seggen. Ik bruuk unbedingt jo's Hülp vandaag. Un zwar segg ik ja immer: Moin, mien Tüdis. Un dat is för mi en Kosewoort. Tüdi segg ik an Minschen, de ik geern lieden mag. Dat segg ik an mien Kinner, an mien Enkelkinner, an mien heel Umfeld. Minschen, de ik geern lieden mag, dat sünd bi mi Tüdis. Ik kunn stattdessen ok seggen: Moin, mien Hartje, moin, mien Leev, moin, mien Snubbelke. Aver dat Tüdi, dat is irgendwie so in mi drin. Un ik hebb mien Umfeld fraagt un de seht dat ok heel positiv. Nu hebb ik avers en Follower, de mag dat gor neet, wenn ik dat segg. De föhlt sük dordör irgendwie so runnerdrückt un hett dat Geföhl, ik will hum, he betreckt dat op jo all, för blööd verkopen. Un dat is nu absolut neet mien Absicht dorachter. Ik meen, ik hebb jo ja even mal seggt, wat ik stattdessen ok seggen kunn. Nu geiht mien Fraag an jo. Düür ik in Zukunft noch Moin, mien Tüdis seggen? Oder sull ik lever blots Moin seggen? Oder villicht Moin, mien Snubbelkes oder Moin, mien Hartjes? Schrievt mi dat doch geern in de Kommentare. Ik segg al mal Danke, mien Hartjes, wiel dat anner sull ik ja neet mehr seggen. Ik wünsch jo en moi Avend.